Unboxing motosierra TMC 25 centímetros cúbicos. Chicos, buen día. Hoy que es sábado, 1:20 de la tarde. ¿Todo bien? Bueno, ante todo quiero agradecer a ustedes, a todos, Fernando Minoli, Cristian Müller, Carlos Penayo, todos los que están ahí, los usuarios, los operarios, los ocasionales, los talleres. La verdad que siempre, loco, me reciben de una manera que me siento bendecido. Quiero mostrarles esta máquina. Esta es una máquina, primero que todo, el famoso piñón Harvester. Esto lo vende TMC y no sale 15.000 pesos. Les digo que lo consiguen por 5.000, más o menos, 5.000 y algo. Me tengo que fijar bien en el catálogo. Para todo proyecto que quiera hacer una sierra de competición o gusto personal o experimentar, piñones de Harvester a un precio accesible. Este me salvó porque si no tenía que garpar como 15 lucas un piñón y no lo pienso pagar. Así que le compré esto a Edu, un genio, lo voy a usar en la 125 karting. Tengo que hacer la adaptación, ingresar el piñón original del karting y soldarlo con esto. No lo voy a hacer flotante, me parece. Bueno, nada más. Piñones de Harvester hay. 25 centímetros cúbicos, poda, hermosa máquina. Yo la vi en fotos hasta que la pedí. Ricardo Visconti, el grande apicultor Ricardo Visconti, de Varadero, fue el primer usuario en Buenos Aires que tuvo esta máquina. Y está muy contento, pueden preguntarle. Bien. ¿Se ve ahí? Protector de espada. Cadena. Cadena 3/8, perfil bajo. Diente semi cuadrado, sistema Oleomatic de transporte de aceite. El bidón para laboratorio de análisis clínicos. Manual en castellano, importante. Manual en castellano legible, entendible. No hecho en el Google, por allá, por los chinos con el traductor. Está hecho acá este manual. Muy bueno, lo estuve leyendo. Tómense unos minutos siempre para ver el manual. Por favor, muy importante. Yo sé que es un poco pesado, pero a la noche, cuando estás en tu casa, mirás un toque el manual, mientras esperás la comida, y está muy bueno. Espada, TMC, laminada, 3 placas soldadas, piñón 325, agujero para acceder a la lubricación, importante. Hay que mantener la lubricación del piñón de espada o estrella de reenvío. Esto no es sólido. Tenemos que siempre diferenciar que la espada sólida no quiere decir punta-dura, sino que sólida es una pieza entera de acero. Estos son 3 placas soldados. ¿Qué quiere decir? Que las espadas sólidas son más caras, también vienen con sprocket nose, que es punta intercambiable, y es profesional. La espada laminada no es profesional, en realidad la puede usar un profesional, pero no tiene la misma durabilidad y la calidad de una sólida. Entonces recuerden siempre, cuando su espada, si no dura mucho, fíjense eso, si es sólida o si es laminada. Para esta máquina de poda está perfecto. Yo hablo siempre de máquinas de mucha potencia. Máquina. Esperen, una cosa más. Esto es buenísimo. Esto es buenísimo. Que adelante tiene, adentro, llave combinada, seguro, destornilladores, llave combinada. M5 Allen, M4 Allen, garra de tope, la lima para uñas, destornillador para el carburador. Bien. ¿Qué más? ¿Hay algo más? No, listo. Afuera de la caja. Máquina. TMC tiene los mejores plásticos de una máquina de procedencia china. Los mejores plásticos. Y el mejor color. Color Johnson, por supuesto. Miren qué buena línea que tiene. Me encanta esta máquina. Bombín incorporado en el cuerpo. Está bárbaro. Los aislantes de goma. Los plásticos, la calidad de los plásticos. Hasta la terminación. La apertura del housing del filtro. A ver si se ve bien, no quiero que enfoque mal la cámara. Ahí está.
filtro. Bien, el tubo, capuchón para colgarla, el pulsador de cebador. Muy buena esto es muy bueno, está muy bueno, se siente bien. Freno de cadena. Importante. Tiene espárragos gruesos. ¿Qué quiere decir? Que vos no tenés problemas por debilitamiento de los espárragos de cadena. Bien gruesos. ¿Eso qué quiere decir? Que vos vas a tener muchísima durabilidad, casi toda la vida de la máquina de estos espárragos, si no te zarpás en el ajuste. Miren lo grueso del embrague. Las zapatas son gruesas, robusto, embrague robusto. El switch, ¿sí? Este switch lo conseguís en cualquier lado, no es que sale, hola, sí, necesito un switch original, sí, 5.000 pesos. No, este switch te vas a una buena casa de electrónica, donde están todos los segregados sociales, y te compras este. Misma medida, lo instalás, no hay ningún problema. Excelente máquina, por su valor. ¿Cuánto sale esto? Público, 19.000 pesos, 19.900 más o menos. Muy buena máquina. Acá tengo una armada ya lista. Este mes la va a probar Johnny y Freddy de Altapoda Kerbel, ¿sí? Cualquier duda, pregunta, me avisan. La escuchábamos, muy linda máquina. El tornillo L se regula a mayor apertura, ¿sí? Más o menos va en 2-3 vueltas, a veces hasta 4, depende de la zona donde estés.